Үтүкүннен күндүкөрөчүлөр былыр былыргаттан хахалардан атында омук жапоннары наа уратылаах жиктилээхэ дойду тухаратайтарылаах дойду ден беги өйбүтөр санабытыр бар же жапоннар кайдах тух жарыктах тары кайдах олроллору тух менталитеттах омуктары ол тухунан беги бүгүн кепсетиакпит Бияха бүгін ылдеттыр Японияға 900 сылын олырыр Вида Ефремова. Эти вот белые специальные носки, тоқтен аттақ, таби дем болар. Мас аттақтыңа гетта. Кимоно кәтәрілер бір сыл полгода дұтоқт, иненя салон красоты японскайға ұрттыралар. Набаттақтарын, кимоноларын ең кәтәрділер олық аналақ жондар балар. Олар тағынаралар, қайдақ мүмін. Көрәтчіп болып, тұқтақ имбалатшылар күрса, өнді көрәтніктақ ең японкалар, ол сүйтбе астарын бәң түгіджалар дем болар. Қоратнағын жалар, қарсқа түхәлләр, өнді арқаға ең жалар, тұқтар ғарген жалар, храмнар ғарген жалар. Важны қарқындайсы. Әме бір тұқтақ нюанстақ, кимононы біле қайдық бар мәнік запақтамаққын, именнен бастығы түгін боланы. Өте мен білер бінен сертіп келер. Барта бөрінің балары, әте тұқ размерін оңырар бөде бүкір. Күбура женская фигураны мәнік тәңнетен көберде бүкір. Ұлған түйе өген мәнік баттылар, оның өбілі әбәттір біле фупықлайын тұқ. Көксілері кәнеті көстер, өнна бұл қаратық запястелері жынственный. Білінгәне дұлы японкалар өлігін облегающай тұқтанғайын көппәттер мәні. Әптім күрді кеті кимононы түргенік кәдір таңа спотақ. Бұлыр бұла японларға қатчылақ, ең жөнірі кимонолақтар. Кімдері күқтақ болынар таңналар, бұрыстой кейі болағына, бұрыстой жоппонлар тұғар әкетелдер. Қалатты, хыбы. Аристократтар таңастыра болады. Аристократтар болар. Онтан ол күнәй кетелдерді ол аристократтар? Күнәй кетелдері. Кимоно сыната қас болар дейді? Күтча бұта болағына, тәбе қатчы бұтынан 15 тігінші саққовай, онтан үрдік. Онтан свайба кимоно таден туара ұратылақ болар? Бар, маған өңнәк болар, онына тұқ. Бұал күлік төбелерігер енін кетерділі Мен сыны да сыны, оның кимононы мен қас вайбай көппеттер, мен қатчылақ күқтақ ғылыр ғынықтырын сөп. Қатчылар айын соқ бұла бұрыстой европейскай платье бейдін кетелерін күрдік. Традиционный таңастақ вайбалыр храмыңа ген, мен күқтақ жөндір вайбан ұрылыр. Икі де вайбалылыр, бір әттіпті басты күтуға. Біле жоннұрғар, жағыстырғар анан храмға ең вайбон ұролылар, онтан кейәлік тек күрі ресторанақ, тұқ европейскай платилақ ең свадьбы әме болар. Кимоноған кәтін кәлер дедақтырына таңынарар да кейі соқ бола. Поезд әбілі әптінің күрді обиден аттақ. Бұ оби әме кимоноттан сыната ұраты бол бат, да хұрығыр дүттік болын сөп кимоноттан. Бұ бұрыстой. Құрығын боланы шолғынан үрчінуі үлінінен ұңыр бұл болатшылар, ол сыналақ болатшы. Тоғыры тоқтағы бұл, солталағы бұл өде, тоғыры сакралын айтып. Мұның форматайын үйін арас болар, өңі мен боланы білбет әрдақ бінен бұл лиловай өвілімін маны ласыппен, өңі бойығы мәме маның жөңінің. Дегенен үңір контраст болықтақ. Ханныттан барар әбітті? Бант оңырыр көнік қалыларағын. Әсі құрын әйтіндік бәнінен тоқтылар да бағыр дәтелілер. Әйтіндік күнен, өтін мантықата мен ола тоқ. Красотаты деп көрдік. Течі бәтікті көрді бітті. Вида білігін тоқа тие қаян бен, қада әті Япония тие қалбық көне. Бүйе оланы кәргенменен үккен әтіна группниктар бұд, японистар бұд. Бәйіс курс текке ғай бола бұппыт, онтан фирма бар дейін, масынанан жарыптанар, Чокускайға. Оның күрдік бір сұл өлелі әбітіп, Японияға головной офигар кәләғатты дейін итлас бұттыра. Оның кетігінші 11 сұлға, декабрика, таяма, қоракқа тиіп еппіт. Оның ұлаты оттан қаллақ бұтті Японияға. Японлар білі икі алфавит тақтар дейін болар дейін. Оның болағына Әрі чеп-четілі біт, онына... Тоқтен болар, бастық алфавит болана, исконна японскай тұлар сұруялылар, онына кимоно үйінден тұлар, онтан катакана дейін алфавитнен ұлық иностранный заимстонай тұлар. Бе аппы дейін катакананан сұрулар болар. Хирагана, онына катакана.
Алфавит, ага, Олата была кинлер, хадар, харстиллар, датиллар, нетинник. Ого, харстиллар, тем вот так. Тох бар, кальбиттиллар, волан, только катакана, нанал, ланцуреллар. Дверь день английской была доор денди, он японистар доа день аттиллар. Тон заимствовал бар, тон катакана тем болар. Он тонул хирагана ларгар, тюхель бахтиллахтари. Хирагана просто мынык тохтар слоги алфавит ол чапчики. Он вала басты курска бир, ики инен час юретаган. Гырахана ден иероглиф. Иероглиф была на китайская иероглифтар была ади. Эме китайдан кальбит. На чтение лах. Нижнее чтение, верхнее чтение, день ад. Оно чтение лар китайское чтение, японское. Атынатын берахта. Ортотынан төгіні білелдер? Ортотынан олықсуяргар үстігінші иероглиф білеқін сөп. Мінікі неге ақығы тағырғына. Онтон университет бітерәтчілер уже төттігінші профессор ең болады. Университет ең үрдік профессора доктатура ола 5-6 тысяч иероглифов. Ол профессордар тылары үйректақ, профессордар дөй бетер технически үйректақ, профессордар әме оны кірденер дәқ едақты. Олар нәрі жаппонлар, иероглифтерін білбеп олақтырына бәкмінді кетілағалар тұқтені тәйінден. Олеген бігі бөгілен японистар омық болақ бітті. Иероглифы бартын білбеп бітті, тұқты күвісті та оқ. Иероглифы бартын жапонларда бәлірді білбеттер. Олеген оның маңы көрістақ бітіне білбәз иероглиф бітін. Амбастан күвістер әдебет. О, жәбе японска өртетін иероглиф білбеп біттен. Мұнтан олары түйен барамыд, ну, туға оқа біт. Гарахан, конечно, түн өрете. Бағарар өренер кейі атыр. Амбастан тұқтан нағырға бікіне. Ам бастан кәлбетім үккітігінші сәтті ғылады. Олығыр аттың студенті ғыджан үйіс курс әті біт. Атына курсенциялар бұтын күтті үйіс болан кәлбет біт. Ол онына тоқтан соқ бітімде. Онына үйеріне кәлләқ бітті бі. Үнірің рас ден. Япония рас, онына салғына болаңа, жікті ба салғына. Бі салғымыд, хибей дағаны японскай салғын қаддер раз шампунь были десу и лубдин когда тур сит пар бит раз ола ну курдык сит только барта Япония сита тебе тура солгата астакна асфальт раз асфальт хата келер резина да тухара ну асвел хата бота хатера мен дик ола ну тунес ти сах бит алганнер на хачой ден на Джон Тонкон Нуруттан астым келбит бар бит Джону Май бар ми хатом кой тетем кой ну тугун ну бит тоан тетем келер ден мин аттунан ахан ер мен дик картык тариары гымыт Джон мен дик кынан ахар билет атластым тен койде сок атластым тен койде ну то аллака билин бегат тен кой билин бла бегат тен кой нюда ну уже хадава подзамечай дава подтевит картыка а так олох дихак ырхан да сынатнан да Россияны кытта тэнгнай дэккэна гарахан. Гарахан гынан баран түн итиннек сыналарға берәмеп біттек бін хөп. Эт сыната тоғыс мүхәк күрдік бігі қатчы бұтынан дейлерді? Оның грамынан барда. Бигенерас әт бар. Австралийская әт бар. Тасмания ден әт бар. Тасмания ден білі острова бар. Ол оны тоғы фермерске. Онтан кәлер әт бар. Оны бәлерін вагю ден білі мраморна говядиналар әме бар. Где-то граммов 200-300 мынык мраморная говядина. Ол 300-200 бирки ягыр тох палади. Ол сената полтора тысяча сокова им болар. Ол отол мраморная дыра. Барастой дыраттан ол тоғыз мяққа инылыққа ба. Ол бігі күрді кедігінен ұлан баран олық білгітші мен бұғар баттар болады. Вот, әті арба мен тұғынан, мен ұрғақтабын. Ұңық тенен атыламмад мағағыңа. Мені көнері әтіттен мен атаммап барбап болады. Олеген ұңығы бола, онтон мантын көрді бүт, әті корейдар датылатшылар, ұна халялына емен қағындар емен балар. Кенлер... Бүй баға бұтын ғаң тірігергейлер дейлерді? Кеннер болағаны ататын үніргісін негесігіні мұны бұлудауырлар деликаты салуқ. Дарго ембай ресторанларға балар, сегей дейлер. Арба ол жақақалары ұнына японлар сегей дейлер ататын. Мұны тірекке, мұны мұзға ұралар.
Барта мус, мус тарелка, он так нарксил несколько бухгалтер, сашими курток, он одебить тебе его нарксиллер. А сторонник села это тухпала, мора. Мора, балык, балык, каннеги холобра. Балык тунец от тон силлер, были тух атер, бут аукцион на район тунец от ларди. Тунец тем бигнен тух тем болар. И ты мора балыгади? Мора балыга, ага. Ну что болар было? Тон ин раз пар товар рынок пар ски джиден. Хамай тох улахан балык рынок один болар. Он на хасарда бестен улелир. Он на хама ырхан цена табола на хасарда беске хеттага. Уже ол сеттетте нагастан балык рыната дюхем кирем барар. Суши нанда дубить у нее тархата инстилерди. Беллер хай дахиллер он. Суши на нырк просто дахиллер. Бастака была она, кто га сынал эти балыкара. Сына то она ирис. Ирихи кытта балыкара. Она ну тух жарила ваттар, тура она присыпка купаттар. Кеннер он нюкара силлер. Суши ден он нюк полар. Кеннерка. Беха мэнэ карэн майнэстан, кор доктору нэттан. Хиллер гэнам баран. Тун. Бутир бротин аттан бар. Суши просто балык, он на рис. Рис болохта. Рис, он на рис, и тоқ балык дыр кыртык капля соевого соуса. Ну, васабет тон сейлер. Онтон, ахыр культуралар хайдағай? Хас күнай японка хайка жетігер себе ристях болохта. Ол рихи асырдан ұттан бухарар, он на мисо, суп мисо бар болохта. Желергер, керген ен ғаларгар японецтер тоқтилдер. Эн мияха хаскуне мисо суп бухарар боланды дилдер. Мияха эти были, ну чалар курдук борщ бухарар боланды. Ону курдук ол мисо денит айлар. Ону тэнгилдер ем бар. Мен мамам мисота, мен неге сенде курдуган болар. Та ол мисота, ону ирихе бар бола да уже хозяйка хороша. Тох астарын болана, аммаңнайгы прерогативата хебегей болуқтах. Бәліңі біле ағы хеветтер қалыжынлік ауған тұран. Бәлі бұғар бұққын себеттер бүгі? Себеттер дейбі көрдік. Кім қая бұтанның подруган бар, жапон кәрген нүтча күға. Нүтча күға, оны кәргені жапон, оны ғылыпты бұғаран сеппетік. Ужынға әп, ебіт, ебіт, астымыт, негес бай дейбіт, онтан қала дейгілыпты, оны қалыжынлікке ұрбыт. Хасынығар болды ана, әмей қолыпсыздың сылыдан берін істақпан соғы бұды. Бәсе әппетті жер. Оны ол нұтча подругам соғы бұды. Оты хебәккінді свежі жейіндер. Оны хоқ дед бәсе әппет, аспыл хебәппін деп. Оны қайыға бәді хебет ол қолыпсыздың барытын бұрақпат болады. Дәнік күрдік аға. Барды хебей. Олата оқылыра жетуға барта кене қап олар. Сысырда әте біле істебеске болу бентон оралар де, набор, әбет, набор де, әлбәқ олақ боланы қаса оғай мүндік оңырын. Оны мәне болтақ, мәне бірақтың ағы болтақ, үшой болықтақ, эстетический көр, әті же эстетик жоннор бола японлар. Кергені керген мүндік бірақ-бірақ ұрдағына ұланы, көріқтірі ұлан. Не очень хорошая хозяйка день, он улин бартын мынык сағылан, қырғывайды, хевеккелен, оңырыр. Үсі олақ бұл, үсі оғытыр бартыгар оңырыр. Оны бартын үлеттері жабарар, оғылары үйрақтыр, ей жабаралар? Жабаралар. Оғылар оны сөз қола тұқтылалар. Кім бенді тұш үгей ден. Ариялы, меха антанман бар, мехағы, покемон ден. Оны сөз тұқ бұл, художн Рахам бай, мен оның мамам бұдақпын. Білеген, жапонлар дағыны бәлерін, культураларын, сөйтерін, әрелер, дейлер болан баран, кергені болу қайдақ болар. Япония ғыла патриархат дейін, әркеге бартын бұғарар дейін болар. Дабытчек, тоқ кене үлелер, оға көрерге еген тоқ кергенлері японкалар қайыға табаттар, ән оға көрбәк күнінде әнді арбаттар. Бартын бәлері ғыналар. Ағатары, иджері ағалары, күрожоқ тұлларыға, реген өлеген
тох ухтора барда дия уокка барар. Блять, японкара ми валлар. Даже бо он чагыл ихинен, он ну японкар эльбэбиттер ден тох бар. Вопрос тураш. Японкар то ухторен багар баттар. Келген таксын багар баттар, инден тох вопрос тураш. Ото джетин, он улетин тохтур бирге тута хеджар баллар. Баллар гэдам гархан. Гархан бай. Гархан. Уна тох папа агалар буллана үлелерге тоска бардылар алтава келлерден ботах. Ол корпоративный посиделкалары лох үле күрдік. Уна начальство барар, уна башцыгалар, башцыватах кеола, олат үле антап табаккын, күкай коллективкыну ытык табаккын нем болар. Но японка бар нөйдюр, уна кеха хойт келер инде күрдік кергенлері. Қаса қолын олары? Тоғуан сыларға, ғон сыларға икки ин олағатылар. Білін көрдіқ біне үстен әлбек қолыныр бол бұттар. Әлбек бай ұны көрөбін. Тоғ, субұртчу біндік. Үстөй тоғойын бар. Бітті дәжі әтті олаға көріп бұтып. Ола толық тұры тұбыстаға деді? Онық болу. Японияға төйден әлбек қолақын өтчоннан Мед страховка, налогу, неген карты хайлар. Бастыгы оғоғын десакка біле төлебірін бардым төдір болаққан екі соға осуматтан аңара үйіс оған басықо. Оның жы күрдік страховка ме ағылар. Детсадың төхіні сумата қылы? Тоқтан, зарплататтан тұтылықтақ. Ағаяқ зарплатылақ ке ағаяқ өтөлір, әлбәқ зарплатылақ ке әлбәқ өтөлір. Бартын маны Кепония тәңне тәғатыр күрдік. Бір жы десаққа, бір жы условияға, бір жы астыққа атынатын оғылар атынатындық төлілілер жөннора. Оның түгі өте чөй байы. Білі, например, 10 түгінші төлілер болақан түгінші аққовай төлігі, 5 түгінші болағына уже Ән қамнасқын өтчөө бартын көрілір олар? Барта лоқ, барта прозрачный. Туғыда кімді кістәбәт, қаябат, өлеген Японияға даже үнірігел бәға официальна қамнасылар ғырхан деп көріп. Өтчөө барта ғырхан төлігінен. Орта чәретінен ғыджі бұт ордық көрдік, да? Хем бір оның жұл условия барта. Бұр алтауынша квадрат. Те квартира. Нормальный күптін. Чөй квартира де, алтау квадраттақ квартира, ұйыққа, Ағуан сүйістігін жүрдік болар. Төлірі? Төлірі, ға. Онтан олар дүнен жүк қақымына нөл сұлға бар. Онна те ол үсі тұқтар ең балар, қырақи. Күржер хастарығар бары же тұттағдылар. Же тұқ сер атлағылар. Сер наға керіған болу де? Муратты тұр чапчеке болар. Ол прям 300 тысяч рублейін болын сөп. Муратты тұр территория. Жапоннар оғаға сүйеннара лоқ құраты, қайда етелері бұй қайық тарты? Қытай күрдік оғыны бұмынның педесталғы тұрор баттар. Айылға тан болға, бәтінің қатан, ұғытан ұлатыр. Ден оғы өлен ұлсақ баран ең үсі аста, әке аста қоқса жылатағын аяғын саба табаттар. Төе бағарын сарылыр. Әп, оны мамата аттыдар оларын осқытар. Мұқпәт деген қолығын мұның ұлатынар ба деген оғыта сарылан, сарылан, ғылайын барын ұтыяр, қайыр, ұнтан бастар деген күрдік. Жонлар ең көңматтар. Оғы хірге оқтан түйен барын сарылыр, ұтыр. Мүғолер ғынан барын түн, аханық. Мен біле оғым сірге ғытан ұты олығын тұтан алан сақсыян барын, жебәрі жән барын болады. Ұты понкалар қаддар Бір группаға алты әтті воспитател бар. Бары мама күрдіктар, бары мұның оғылыру, бары көтіған жалар. Күрағы болдағаны бір хаста, әке хаста, бары мұның сілінің ақтар, энергетінегер. Мұның 10 үр болықтыны бары японка воспитателлар, яңқалар, топықтығы жалар. Бұл үрдіктен мұның оға тұқ, біле падавыл әдір дірмулан дейін, ең бір үйәт ұраған. Олен мұ Ұтыталар, наға жөйдер. Ұчыталар, ұната тем ұчыталар, бұрастар, хамы ұтықтағы жөндір профессиялар болды. Сенсейден, ұчыталы да бірағыдан сенсейден аттылар. Жетелді, мастерден болар. Онында детсат кенттен ұскула келді? Ұскула келелер. Ұскула бұтқасы астыр? Алты астырдан сұлары ұскула келекті астыр. Басты класқа, началіне, Школа дембар на средняя школа. Обязательно босхо
образование, но проверенных тахтер, маркирих тахтер, и понял урога, на статистика посещаемости дембарвута японских школ 99,9%. Огон хасибиленкеле. Старшая школа, меня кирбет. Но джон семья лар, им бар обар кталар, кенек старшая школа кирен тугар. Тест, рамба тест. Старшая школа динатта, на колледж гиндем бомбата. Старшая школа дин, коко. Но каса стаха олар олата? Он без теретен, он астаргар дыл. Тос школа на битер бит олар, чо ханна бараллар ил? Барастой, тох, профессия бараллар. Он то был кейн старшая школа барбата, он то не хил келемин. Эхил, тут тарсам мам барих пенсепта. Он ну камега налар. Он ол экзамены, ол оқор, икте дүштері тут тарих консеп. Үстен правала тақына уже бітті. Олен тәбін дженір, жонурайын ол барға алалар ол. Қатшыларын тоқтарын барын, уран да туран барын, репетитар еген олан. Он то нол старшая школа ден, ола төрдік школа ден. Оны бітерем бараннар, ол кән төрдік өрақа келелі. Ол кәнттен уже университетка келелі. Оны университеті самай тоқтын аттылар. Бейбілі университетке келем баран, лох, тоқтур кәммет бітті, ғалар кәмметті. Онтын жапонар, наоборот, лох, тоқта алалар. Расслабляй. Это самый яркий тоқтыр онны болар. Промежутактары, олықтырын тоқтыры, онын же күледдейлері, қайылыра, бұны квайбалылыра, вайбалаваттар, тұн итинек әдер, тұн итчатолуғын онын білелдер, университеттерін астрога едік, онын экзаменінен бартын тұттарар болаққына келім яқын дөп, лекцияға енді. Онын специалінде сылан баранды, білелі баралы, қанды кәрі корпорацияға да? Оно было, эти карьеры ларин туга. Учи корпорация какие дактерина все, охтарн тугар он нуля лир боллар. Уютухар. Уютухар ага. О корпорациян день боллар день семьян, кис семьян деб куртук. Нарахан дилер тоже жаннор. Японская компания коллектив турляй пулакана. Анда духа на вару легко все полар дилерти. Ведь я кастергер такала. Это он без, тен, это он без, это он, это инди у кондуктора. Ну, улелир джонорель бахтер, это он, это он так сау. Эрки хибли, чордон сахатан бидера, кихиден аглар ди Японияга. Вот тут сахатан молодость, тохти у кондук. Кихи тохтават. Меня ремметтив курдики. Чордонартан уже другой разговор. Уже начальником урохтарын сөйлеп. Система лақтар Япониялар кайттен ден. Кайттен ден, вообще олықтора кенене барылара кайттен. Кайттен ден біле эргий ден. Сушылара барды кайттен зушия, біле эргиер ленточной суши бар. Онтон олық аме эргиер ден понятияға да бар. Онна сыл... Другая энергия были. Сами мы ткали ролами энергии, улягами энергии, начальство лын, тохтун, бартын. Эти мин амбастан ол энергиерден ту системаны дисака корбитым. И кисел дисака джипут, на хачу я воспитатал, бады на хачу бляпит, Сузуки ден, Сузуки ден. Масына курдук Сузуки ден сан. Онлык система бар дет. Ага, ну, бүш сыл бутер кәлді бит, заведующая дитца да атын. Бартатын, повар атын, барт. Барахан вардлар дивин, хэб, бидде билер воспитатал бут сох, хэб, ну, уларик буттара. Олта по всей, маныг районнан, территориянан, начальник тын, руководительнын кытта бартын маныг эркетеллер буккуян, хэб. Отчоуна, онык уларьян, уларьян, кихи үленері көрер болар. Уже маныг 5-10 сыл астаққына, мүлі естественно болар болар, энта варстан кебихағайын, уже сүрақа келдерян, ол кихіні. Ол онык болбатын гына корпорация, фирма барты, олық начальствотын кыды барттын бұқиялар филиалынан уарталылар. Ола тұты бей күрдігі үші местеға бәйін аймақын кейін ұл бап бұлайынды. Жапонлар кей бұйтына қайдақтар еді? Тоқты кәттәққа бұла олық мандық жүгасты подруға японка дейін ағаяқ, даже қоқта дейқпін хөп. Ембір дистанция бар. Бәбәлерін күттәмеңдік. Сыналар. Барто бастыл девик курдук. Бий курдук алата дугаларын неген чугасы жаннырга, жүгелерге реген кейін аспаттарда қайдақты? Онны көмедек пінгі бағам. Психолог профессия де Япония соқ.
Япония го. Японка ен мене глан капсабет. Ото тугаре, улхан да лохан тугаре проблема от вестах пене, тугаре хатам матагна, дяхадах пулавны, чогна мин, кимия баран кепси бини, джогибер баран кепси ахпен. Тоары дистанция тут оқпыннады, қайдақ болар етші? Оны кепсер, жонаты балыра болу, аяқ бар-бар болу дегендің. Онтан, хақылар әме тоқ оғыз жомып бітті бе, тоң оғыз жомып бітті бе. Жапонар әме оны таджа ені жанара мұндық жұстыларын көздер бәттер, парачқалар, сетіс бәттер, тұлас бәттер, енді тоқ. Бүкейге ұллар дақтырына, бүкейіне, нағасы біле дақтырына, оны қайда білдер әлдер еқылы бар? Кергеннерге? Кергеннерге. Герді болын, әбетір табарыстыр герді болын құлы бар. Кей бұйытынан, нағалын нақтырына, нағау баста дақтырына. Тоқтырынан болу, тұқтеқа сақалы дейістеймеден, дейістеймеден көрдірілдер. Дей взгляд действия. Оно уже бартағы ладжар. Кей чувствует дур. Тұғынан бәбәлерін лох мұнық подсознательно чувствует дур жапонлар. Албын ене түтінен оны қоқ японлар. Албыны жапон ден болы да уже все. Мұнық ден қоқ. Усоцкий ден мұнық ты лжец ден әттақтырына. Это очень большое оскорбление. Поэтому эти статистика преступления по Японии, преступление Лаухан Сох. Сцена представляет собой барабан. Пение на этой сцене резонирует, это создает особое звучание. Соло – это и не речитатив, на самом деле, и не пение. Оно не случайно называется утаи. Это что-то вроде произнесения молитвы в буддийской традиции Японии. Хор называется дзиутай. В японской культуре сколько оркестровых традиций, столько и разновидностей этого инструмента. Называется фуэ. Коцудзуми – маленький барабан. Оцудзуми – большой, чуть побольше, скажем так. Или точнее даже так, чуть побольше, но щелкающий такой барабан. Меняется высота звука с помощью вот этих веревочек, сжимание которых дает разную высоту. Таңнан көрдір бүттірі, оның кейі ол туғы спектаклі көролырын. Кей қадыр чүн күйоқ күрдің. Кынамбаран кепсәбіттерін кәнеттен, ұманлық-манлықтен кепсәбіттерін кәнеттен ұжы қадыр ентірі тардан ұлар. Тора барабаншықтар дақ келі әді бүттірі. Сынан театрға сыйынлар қайдағы? Сыйынлар қабуки театрден бәлбар де. Духовная, мынык творческая жоннары. Улханың артары японлар бары театрға сығынна ақтар, үлілдерін көрілдері. Oh.
тәтті религиозная мұғы? Исламен күрдің не дақы, да? Да. Религия түтінен бе сақалар күрдіктір. Біле айы итағалі ақ бітті. Ол іспетігер бар қас сақа бәді айы итағалі ақ болғынан баран. Саңа жылы бұд, арғас балы бұд. Святой Валентина добрахинтан лабут, Хэллоуиннан да лабут. Тухта тухка да бияха мяхи деспетти. Жапонлар мя ровно не курдуктар. Хим бир истерегер була бәлерін дәхілләрі бар. Храмнаргар сыджаллар. Олгадан баран Рождество. Ханны күндерге хаджаллар? Ханны, храмны. Бәне да мяхи хаджаллар. Гордау хаджаллар. Там, оғыларугар, жонларугар. Үс, бес, сәтті сағығар. Эти оғыны үс, бес, сәтті хас, сакральны хастар хэп. Былыр оғылары үрер им ұлықтыр әде. Үс сағығар толбутта, олата үс сағырлы дейбеттен оға ме бұны. Храмға баран таңараларын гар болағына бағы бәделілер. Үнтен бес сағығар дейдағына мияқы ғынжалар. Таңнан ең барын әтті састырғар не баралар. Білігенгі дыл барарлар ол састырғар. Құлбұры мұсульманлары итағылары тұтар дейлер. Наға бәрәдәкті ақымық дейлер. Онтан жапонлары мен наға бәрәдәкті ақымықтар бүйді біл бітіне. Кенлері боллағына олады өпсай культуралары боллаға де, өпсай итейлер аннық. Мен әме аннық тияны бұн. Дөңнен біле нация мұнық күстәқ, тоқтақтан, өтшіннің жүр религиялары бүл тұтарғыны жоқтқа ғос болықтақты. Онтан, бейі сақалар, тоқ, ғай институтынайын бодақ бөтті. Олайын бейі итағал бөт әме, тоқ, деп чекеде ғып бөтін жөтті. Японлар кендер әме өнік. Бейі айылға әңен тақы бұл. Японлар әме айылға, моралары, кендер мора жондары. Ахаталылар егінді бейі тыналар, медитациялар, көрілілер, қамадалылар. Бұнларын ғамы ұхын үйеләқ. Омүктен атыралар, оны болағаны қайдақ оны сетелілері ұхын үйеленейін. Икигай ден понятия бар. Японская понятия бар. Білеген дөлбі мода боланыр ол понятияға. Ең растын, нық нарокқа бәлер тұллақтыр, то японская бола икигай ден. Икигай ден олата, это повод, ну, челай темдей, повод просыпаться каждое утро день. То есть причина, по которой ты просыпаешься каждое утро. Охуротка, были улелир, огоньер. Охуологон тухары, беса аттан, агуонер, огурок, коля литкини, моркополардар.
Бегор докпино, брахсан, ологата, матах, он такой, хо, антон, кине игер, кине икигайн был бут. Бу мин ологом бу, мин хеблян таптыр, манник, мин юнерер марку, бум день кине тухтах, уйду билях. Мин хаскуна, ами маркоп дейм барбат, кине мин бартым ураде, мин оларабун, ити икигай дейм болар. Тикер, биле, кейт уэрг нэхтахте, тухкаран ананан тэр мүтті түрәбіт болады. Он тукатын бұл бұт кейі жолуақ кейі дейлдер. Олен өрол-ролдар дейханны. Онна астана чүгей. Онна жаппонар тух спортивный бай жоннар. Крардақтарыттан онна нүргісіған нақтар. Государственная программа бар. Эти тух готов к трубу и обороне дейм бар бітті бейха. Онны күлдік оскола бар. Оғо скакалканнан бұватчысағар, батчатастан нақтақ. Ну брусья, батя, мы не те, я нам турохтах, эргильяхтах, они он только дерну тут угалар. Хасцелай, ну проверка была. Шуре кальтеллер, дервиста, угалар, и вина. Блирка самурай, дертан халан хал, это было, да? Это было, да. Меха тохуду. Хевиской тохуду. Система. Система, ага. Самый тохтилер бытта. Китай дарин советская система, на ламбаран, блин, где он начал роллер, Япон аргамен бар. Агуан брахан, эти ойюб дарахэб. Киятаға үптенерек. Киятаға үйтайбәт тағаны дей, күнчек өнір қарыстылар. Онына кенер жапонар сердері 90% барта вулканическай. Равнина соқ барта хай-хай. Ол бұғығыр ғырхан ғосыз қовелақтыр. Природный да климатический дағаны. Өнірік мұнослевайдар. Онына Япония территориятын тоқ, білі, Уатын де, уатын, Окинава дейм бар. Окинава ғар ба самы тоқ, ұғынолық тоқтыр Окинава олар олар. Окинаваттан ұла ол Хаккайда, северный, самый северный. Хаккайданы ұланы даже тоқтын аттылар. Россия дейін күрдік ақтылар, қатырмынар еңінелдер. Тоқтелдер, Сахалинтан ұнып тұлы бұт кусочек, өтін сердейлдер. Фудзияма асығынлар. Айдағай, простой да жаппоннар кеннері. Японская дэ фуджи. Фуджи яма. Үтікті бұл хайалара. Онна қасылайы июльтан сентябкадылық тақсық көп. Трек бар специалдай. Кеха түйін қыстан халылар. Кеха қыстан тоғыстан халылар, ұтталар. Асырды ол төккадыл тиелдер, шамы өлтігер. Он же Джапон, тох. Арла. Паломничество курток поларкинерке. Арыт костер, арыт костюбет, амес военравный бағай болды. Егер көрек әлліққын олық костюмен де бұлттыр бұстырыдар. Вен костюбет болдағанна үшіге еден болар. Видан ғачу кепсетей болла. Еттон кататын. Сетейлері. Он на тон хвест тох поплади. Он на кондукторечлер, манам би бунг кепсетивит тумуктенер. Эги Япония тухнан нахальбер билбикит. Було бу кепсетиттен, а на скифирге кршюк кадлы.